Anthony Muthama, mũndũ ũkwĩtwa Prince Alex Kĩtheka Mwongela. Nasya karibu sana Dominic, ndinasya Vuusya Ungu nye. Nasya karibu sana Dominic. Nancy Mwende, karibu Dominic. Joseph Mutesia Dominic, nĩsĩ Dominic wa sound tele etawa Patrick. Doreen Faustini, karibu sana Dominic. Pinche Sanchez, karibu sana Patrick. Dominic. Grace Wanda, karibu sana Dominic. And Dennis Mutuku, you know, mwezi namba 350 nywe. You know, mwezi 350. Sila Katika Mwere, karibu sana Dominic. We, Mukuru, kana Erastus Nzomo. Ũsu nĩ mũthoni wakwa. Pia karibu sana Dominic. We, we, we. Ĩtĩ, ĩva andũ maendee na ũthokya Vuusya, Dominic nesa vyũ. Derrick Mwema, Caroline, Caroline Karosi. Twendea kwĩtĩte Ndomi. We, nĩwongele penzi vo. Thank you so much. Thank you so much. Amande na ĩndĩ kũthokya Vuusya. Nĩkwata twĩ live nthĩnĩ wa YouTube, right? Are we live on YouTube? Ĩndĩ no mwĩw'aa Kĩsũngũ? Lois, YouTube nĩyenekee? Ĩĩ. Andũ eke namba ũtinia ma YouTube tambĩte ũvingũa kwa nĩ ikonini. Aya, Mũtongoi TV nĩ YouTube, yĩtwa Mũtongoi TV stroke FM. Kĩthanthangie, nĩ kĩthanthangie yu. Anyway, na ve official mwiso. Eka none ve ũ, haya, haya, mũtambĩte ũkama YouTube ndikwambĩa kĩlungu. Nĩ Vuusya Ungu asyoke. Nĩ Vuusya Ungu asyoke. Enda kwĩsa YouTube. Thank you so much. Ala mena kwĩla kwĩsa YouTube namona. Twendeni kwĩtha nĩ mũtine inyonthe one by one. And ĩngĩ, thank you so much Makulobu kũndũ wa kĩ, wĩthe in the kĩ sawa. Haya, nenda ĩndĩ kũthokya Vuusya Ungu nĩ wa mũtinĩa. Oyu na ndũkolwe ndambĩte kwambĩa kĩlungu ĩndĩ kana wa kyumwa ũkĩte. Kĩndũ kĩ kĩnene sana vaa Mũtongoi TV nũndũ twĩtha twĩ launch kana twĩtanĩa ĩsyawa ya Mũtongoi FM, ĩla nĩ kameme ka mavisa, I mean kameme ka wasya kala keũ kokĩte kwĩsĩla Kitui nĩ 103.3, kwĩsĩla Makueni kana Kibwezi nĩ 100.2, kwĩsĩla Voi na nginya South Coast nĩ 102.9, kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi FM, ndo like page itũ. Kwĩsĩla YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM. Kwĩsĩla website www.mutongoifm.co.ke, no wĩthukĩĩsye wĩ ona diaspora. No download pia application kwa Play Store, ĩla nĩ Mũtongoi FM. Thank you so much. Na ĩndĩ kũndũ wa kwĩthwa mũtũkwete mbau kumĩla twambĩe. Nenda ĩndĩ kũthokya Vuusya Ungu wĩnthe nĩwamũketha. Karibu sana bro. Yeah. How are you? I'm fine, man. Today we are speaking English. Are you ready? Today we are speaking English. Are you ready? I'm ready. What is your name? My name is Dominic Mwasia Mbithi. Nataka kama weke kwasya Mbithi. Mbaithi. Mbaithi. Your name is Dominic. My name is Dominic Mbaithi. Mbaithi. From where? From Kithiolo village. Kithiolo nĩ alea. Kithiolo nĩ alea. Kithiolo nĩ tamũka Kĩsũngũ. Kithioros. Yeah, Kithiolo. Yeah, Kithiolo. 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 Abotila. Etwa Dominic Mbaithai. Yeah. Kuma Kithiolo. Yeah, Kithiolo. Kivingoni sub-location. Kivingoni nĩ alea. Kivingaini. Kivingoni. Kivingoni sub-location. Dalan location. Dalan. Yatta constituency. Ĩndĩ mwaloko naumĩte kũndũ kũla Dalan. Machakos County. Machakos County. Yeah. Karibu sana. Yeah. Fadi Kililimbi. Nĩngwona vaa nĩ Kililimbi. Ya, mwezi na atiwe mũtangazi. Ndiye mũtangazi. Kĩla nekaa interview. Kana kwata ma certificate. Yu nĩ na certificate. No nĩkwate wĩa. Na kĩla eka interview. Une, ivu une sukulu? Na sukulu. Kũu yu nũmũnthĩ no nĩkweke kĩlungu kaendeea. Ano nĩ interview mũnthĩ andũ makwĩsĩ. Ndo nĩ interview iko nĩ ndũngũlĩ na mbĩa. Na mbĩa na kakitala kaka baba. Ĩna mwe ũla kũkola mũna. Yeah. Na nĩ kwĩ katĩ wa aini ala twonete meanĩte na mĩtũkĩ. Okay. Na makeana makavika vandũ kĩsainĩ. Andũ aingĩ nĩmekwenda kũvika vala ũvikĩte. Wĩw'aa ata we ũvikĩte vu ĩ? Kĩndũ kya mbee nĩw'aa mũyo nyie. Na ndisyoka nĩtũngĩa Ngai mũvea. Nũndũ numĩte vaasa. Mũndũ ũla weloile, numĩte vaasa, kĩ talent na kĩ mwĩĩ. Mũndũ ũla weloile wathi weroa mũtĩ wa wendo. Numĩte vaasa kĩ mwĩĩ. Kĩ mwĩĩ. Mũndũ ũla weloile wathi weroa mũtĩ wa wendo. Vina yu nooneka na andũ makasemba. Lakini, naĩ na market. Nũndũ nĩnanengawa yĩana ngatelemya syana nĩ kenda iye. Syana ila iũlea lĩu, nĩnakomboawa. Twasye wĩa waku mũnene waĩ kũtelemya syana. Ĩĩ, ĩĩ. Ũsĩ na we mchezaji wa kulipwa. Ilomo syakwa yaĩ nou, ndonya ũkwata maeo maumĩte nza, navwĩaa mũsele. Thĩna waĩ kyaũ? Tyo mĩĩle. Kana thĩna waĩ thĩna? Thĩna waĩ thĩna. Mĩĩle nthũku ya nyũmba na mũtaani. Kwa imagine mũndũ athĩkwatelemya syana iye. Ĩĩ. Yekala tũkwĩtie vuusya ungu. Ĩĩ, akũme oyu. Kana oyu kavuke gwa, gwa, gwa. Wĩsĩ mwana ũkaĩte sila kaisĩte kũũte mwana ũkũmĩle kaikũna. Betty Mũtuku, karibu sana. Dominic Patumula, karibu sana. Jeremia Mbovu, karibu sana. Kweli mweshi numĩte vaasa kĩ talent na kĩ mwĩa kĩa Ngai. Mũndũ wĩtwa Jones Brown, welcome, Short Wire. Bernard M. Mutua, karibu sana. Dominic, Derek Mwema, Nancy Mwende, andũ onthe vani maũthoketye, by the way, mew'ĩte mũyo mũno. Kũneka mũrasa ka salama, wĩw'a ngata, kwĩa sana, karibu sana. Tũthi masyĩtwa ĩndĩ, yu syana angĩ maikwĩw'a Kĩsũngũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Dominic Mũasya wa Mbithi. Asu nĩmo masyĩtwa ala me kĩvandĩnĩ. Ma M-Pesa. Ĩsyĩtwa ya wathi nĩtawa Mwingi wa Kathambi. Nĩ maingĩ vyũ. Nonye Short Wire, nonye Sura Mbaya Duniani, Vuusya Ungu. Kana mũndũ ũla wĩ sula yake personal, wĩthaa avw'a ata wakĩtie kũlekw'a ta ĩtumbĩ, no ti kũsyawa mbaitũ. Mũndũ ũla watũmĩkaa ĩvinda ya tene kũtelemya syana nĩ Kendai, masyĩtwa makwa meanĩu. Ai, okay. Kwatwambe, enda ũtala masyĩtwa maku. Ya mbee. Maitha ĩla va, Dominic. Dominic. Mwasya. Mwasya. Aha, ya Mbithi nditala ya. Mbithi yaku nĩ ya tata. Vuusya Ungu. Vuusya Ungu. Konzi Kwayo. Konzi Kwayo. Short Wire. Short Wire. Sura Mbaya Duniani. Sura Mbaya Duniani. Wa Kathambi. Wa Kathambi. Mwene Wendo. Mwene Wendo. Yũkũthũ. Yũkũthũ. Masyĩtwa mengi. We, masyĩtwa angu tala ngũsilai. Abaima, ngũsilai. Ũnakwĩtwa Leila Savali, karibu sana Dominic, umetoka mbali ukweli. Who is God? Ngai no. We, unakwĩtwa Bithi Mũteti, niko ndani, Vuusya Stano za Propio. Amor, kwoko ũtukũ. Nanye nĩtawa kwoko ũtukũ mbato. Kwa mũlilikanie yĩngĩ. We, kwa, we mũlilikanie yĩngĩ ndia olo, karibu sana Dominic, mwene aka. Ĩtĩkĩla. Kĩla mũndũ onthe duniani, no. Kĩla mũndũ onthe duniani mwene aka. Mũthi we kwenyu? No, inye we. Ũkĩtũlilikany'a masyĩtwa? Ĩĩ. Mũlilikanie yĩngĩ nĩ ũlawa. Ĩĩ. Haya, nĩwe Ndalani. Na inye Ndalani Boys Band. Nĩ mũlwa. Masyĩtwa vaa ũlilikanĩtw'e. But oyu wĩ smart mũndũ, mũndũ ũshaini ũ. Ai, Nancy Mwende kwĩ no ũshaini. Hakuna si, eko nthusia. Sweet testimony. Mũkundi wa nganga. Inonye, inye mũnywi wa nganga. 3.3. 3.3 Ndalani, nonye. Yũkũthũ. Yũkũthũ. Wewe, Kĩmosa, aye, wewe Kĩmosa. Father Wengola. Inonye Father Wengola. Ai, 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 ai. Mwene, ai, mwene ngĩtimba, yu, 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 ai, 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 we. Ndũneno, we, kĩuti kya. Ai, mayu chao. Ai, kwa ndo mũkũthũ ya kĩla kĩndũ, wa. We, nzoka maone. Nonye nzoka maone, mwa. Ũzi mavika 20. Ya. Nĩ mengi. No, ngivei mwene. Ngivei. Ngivei mwene. We, we, Father Kathambi, Sura Mbaya Duniani. Ai, kobo. Kobo, kobo. Nĩwe kobo, kobo. Nĩwe kũlũti. Ĩno nĩwe kũlũti. Tony Otto, my brother. Sio Konzi Kwayo, Kasia. Ĩno nĩwe Konzi Kwayo. Nĩwe mwene ũshikiri. Nĩ nyo ũshikiri. Na wĩ masyĩtwa asu, nĩwe, aye, tuwe black spot. Nonye black spot. Nĩwe black spot. Ai. Mwende wendo. We, Black Giant. Nonye Black Giant. Ĩkũlũ Simba. Ĩkũlũ Simba, wo. Ũshikiri. Ai. Asu othe masyĩtwa maku. Nĩ makwa mwa. We, we, we. Mwene mathaũ. Nonye mwene mathaũ. Mwene maũndũ amegwo. Ĩndĩ masyĩtwa asu nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ mwa. Let me ask you a very honest question. Mwambĩw'a? Na ũkũlya ata? Let me ask you a very honest question. Ngũlye, ngũlye na ũkũlye na Kĩkamba. Eh? Let me ask you a very honest question. Eka ngũkũlye ĩkũlyo yaĩlĩle. Ya kyaũ? Honest. How do you mean by honest? Yeah. Ndĩ kĩsama. Kwa wambĩra kĩmama. Ai, wambĩra kĩmama kĩnakwatie ndata ĩ. Ngai, ngomere na chamba mbya mbwa. Ĩnewie mwamu wako nangwa. Nakũlya nĩwambĩa nĩ Kĩsũngũ nĩenda ũkũkwata. Nĩwe kyaũlika? Ĩla ĩneewi ũnavingwa. Lakini mũndũ ũsĩ Kĩsũngũ akasya, "Yes, of course." Oh, yes, of course, yeah. Ndio, yes, all right. Yes, of course. Okay, then. Yeah, okay, then. Okay. Yeah, okay. Sindu syoka ũsu. Anyway, ũnĩkwĩtwa, nĩwe mũtwaani. Nonye mũtwaani mwene. Hey, Mbaniani? Mbaniani no inye mwa. Masyĩtwa asu monthe nĩ maku? Ĩĩ. Nenda kũkũlya ĩkũlyo yĩmwe. O andũ mamanye. Nĩkĩ nũkwona vaa andũ nĩmeũweta tũsyĩtwa twaku twingĩvĩte wa Kathambi? Twĩ wa Kathambi? Ĩĩ, nĩ wa Kathambi. Hai. Andũ mevata tũteto twaku twingĩ mũno. Kĩmbithĩ kya tũteto nĩ kyaũ mbee tũtambĩte kũmanya. Kĩmbithĩ ndinakuelewa kĩmbithĩ ata. Yani siri. Tũsitwa tũtumaa va, umasya va. Nĩkĩ tũlikaa andũnĩ, makatuka tũkĩ masyĩtwa asu matalĩlwe? Kũlika andũnĩ. Na ve ĩmwe yongelo ya mwiso mwene masyĩtwa. Eya. Ndanenga. Ninenga ũu, nĩmanenga ũu. Alafu namina ũyĩtamũka, yĩilika andũnĩ ayimakwata. Nĩwĩsĩ nĩ kyaũ? Ve kĩndũ kĩtawa kĩta. Kyaũ? Kĩta. Kĩta ĩnya. Kĩta kyumanĩte na ndeto ũta. Amethaa kanyw'a. Mũndũ w'onthe wĩ kĩnengo, eka kwĩvũlĩla, e kĩta. Na nĩkyo wĩw'aa aneena kĩndũ. Kĩikwata kyaũ? Kĩkwata andũ. Ĩĩ. E ngai ya kĩta. Ona ĩla wonaa mũndũ ĩkyeni ũsu kyĩ kĩnengo. Kyeni kĩnengo? Ĩĩ, nũndũ e kĩta. Aũtavya woi kovwa ũkeka ũu. Kyĩ kĩnengo. Ekai ũmũumanĩa kana kũmwarĩa ũmũvũĩte. Nĩ kĩnengo anengiwe Ngai. Kĩta kyaku kya ndeto? Ĩĩ, ikyakwa kya ndeto. Nĩ kĩta. Yaani ũkethĩa ndeto ya ũkwata ta kĩamata. Ndwonaa kyakwata ngũa. Ũkethĩa weta kĩndũ lazima mashike. Nĩ lazima. Taĩ nenda yete syĩtwa yĩngĩ na nĩyoshika, ndiyo ndo mara wĩthĩa vaa. Yĩtwa ina. Yĩtwa yu. Ve syĩtwa nĩ yĩvumangĩte mũno yakwa. Yakwa nye mwene ngoonĩ. Na ĩla ngũyumya, ũkayĩw'a. Ĩkũlũ simba. Ĩĩ. Sijui nĩ mumyau. Ĩĩ. Aithe ya mbũkũ. Ai. Ũsie ndotoni. We, mũtĩsya wa Satani. Nĩwendete kwĩlola. Mũtĩsya wa Satani. Ai, ai. Nĩ mũtĩsya wa Ngai, mheshimiwa ũkĩte. Mũtitũnĩ. Okay. Nĩkĩtomwĩw'a. Ndwĩsĩ mũtĩsya wa Ngai? Nĩkĩtomwĩw'a, na ĩtaĩle ũmanthana. Mũtĩsya wa Ngai, mheshimiwa? Ye, mheshimiwa. Tũmanzane. Onakwa nĩthaa vaa Machakos City. Endo na mbozi yaku. Aya. Ndwĩsĩ mwana ũyũ ĩkalaa ekĩte ithuma kũu mũtwe naku nĩ mũtĩsya wa Ngai. Ndwĩsĩ MCA. Oh, yeah. Mũmanya mũtongoi waku. Ũcio mũtongoi wakwa. Kwanza nzuzasya mũno. Anaisye ĩ. Anaisye ĩ. Mũndũũme nĩ kĩveti ti nyũmba. Nĩw'o. Nakwa, ve syĩndũ, nĩ mũtai. Na ve syĩndũ tũkaa tũkaleana nake. Ita vau. Yu twalea. Ĩnalea. Ĩ mũndũũme nĩ kĩveti ata? Mũndũũme. Ũla wĩsĩ mũndũũme nĩ kyaũ, nĩwĩsĩ mũndũũme nĩ kyaũ. Mũndũũme nĩ ũshingiri. Ũkesa kũona naku yaĩnĩ wa Juma ũyũ kwambĩĩa saa 1, twĩthwa na kyathĩ kĩnene kya ĩsyawa ya Mũtongoi TV kana launch. Ĩkĩembwa kuma saa 1 nginya saa 3 na ndatĩka 45. Ndũkolwe na lilikana kwĩloela nĩ Wakatano, nĩngĩ nĩ Mũtongoi FM 103.3 ngalĩko sya Kitui, 100.2 ngalĩko sya Kibwezi Makueni, na 102.9 ngalĩko sya Voi nginya South Coast. Ĩkala wĩloele Mũtongoi FM. I mean, wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM. By the way, twĩ mĩtambonĩ, you can also no stream kwĩsĩla website www.mutongoifm.co.ke. Pia no wĩloele wĩ Google, kana I mean, no download application ya Mũtongoi FM nthĩnĩ wa Play Store. Na ĩndĩ nĩ Mũtongoi FM kyathĩ kĩnene, matukũ 9 mwai wa mbee wa kyumwa ũkĩte. Wayanie ata ta mũndũ? Nĩwĩnthe wasyaiwe kawaida. Ũlesa ũtwĩka vosi, ũlesa ũshikirithisye va, ũlesa ũtwĩka syĩndũ isu iwetetwe va. Maisha maku ma wana mailye ata wewe? Amba ũtambũa asyai maku mbee. Kĩndũ kya mbee namba ũtambũa Kalũnde wa Mbithi. Ũsu nĩ inya wakwa. Ati ona nĩtambũe ĩthe yakwa, e ũkũla waendie. Na ngoyaa mũno akome kw'okonĩ kwa aũme. Kwa Mwĩai, o vala tũkonana ĩvinda yitũ yavika, nĩkyo ĩngĩ nĩmũtambũe sana. Nye Mwenjei wa Kathambi asyaĩwe ũtũinĩ wa Kĩthiolo. Na eetwa Mwasya. Eanangĩte, aithi kanisanĩ nĩwavatisiwe, e kanisanĩ eetwa Dominic. Na tiendeangĩe, eananga ĩngĩ anewa kĩndũ kĩtawa kĩvaimala, neetwa Benedict. Ekyo? Benedict. Kwĩ nyaũ? Yeah. Ti syĩtwa ya Kĩsũngũ. Nyaũ? Ti ya ona kone syĩtwa ya maimania. Benedict. Ũndũ ndiaĩwa mũsũngũ wĩtawa Kioko. Lakini wĩtawa Benedict. Ya kĩvaimala. Nasomie sukulu ĩtawa Kithiolo Village, Kithiolo Primary. Kuma standard Ngai village school, village school. Mpaka standard 8. Mwaka wa 1999. Kuma vau, ndyavanikiwa kũthi kũasa. Sukulu ndaa ũndũ kwitũ kũyaĩ na fees na ĩvinda yu. Mbasali yanenganawa. Mwenjei nĩwambĩĩie wathi na aina mpaka wa leo. Ja. Nginya ũmũnthĩ. Mpaka ũmũnthĩ. Na niwe kĩu. Na ninye kĩu. Ambaye kũnĩa kw'oko. Mwasi ewe kũnĩa kw'oko. Ĩvinda yĩĩ Mwenjoi, ati nũola nĩ Mwenjoi. Nũola nĩ ĩsyĩtwa yĩu. Oh, nĩ nĩtawa Mwe. Lakini ĩsyĩtwa natiwe tene, by the way, eka nakwatĩie. Yĩu history yayo. Na ũtiwe nĩ standard 4. Nĩ mwalimũ wetawa ũtaĩ Mũkamba wetawa Simon Ndirangu Kario. Nũndũ eĩtu mavũĩtwe mũno nũndũ wakwa nĩ alimũ. Nũndũ nyie wona nakitania mwĩĩtu, ndyaleaa ũmũtinaanĩ kũmũthĩny'a. Na nũndũ nĩsĩ nũkũyũsikata, nũndũ nĩtha namũtina ũnondo kana kyaũ, ngamba ũsemba mbee, ngai ngasikata. Ngasya mwalimũ, mwĩĩtu fulani andina na nondo, ndiandĩka naandĩka naĩ. Yo yũkũvika. Ekĩtaotswa. Kariũ ekala atianĩte na mĩtuo ya kamũndũ kaethĩa. We nĩwe ũkwatanaa. Nĩwe ũkwatanaa tu ũtina. Una tu enjoy. Ĩĩ, atwĩa wewe. Akila zone kwani yakwa, no, mũndũ mũka ũkĩte aikũna nũndũ wakwa. Akea mwalimu etawa Mister Mwinde, Mister Mwinde, wachana na hiyo kesi. Huyu mtu anatuenjoy, huyu ni mwenjoi. Na yalũma. Okay, twasye kesi mbingĩ sya aka. Sya aka, sio. Benedict, wow. Wĩ makwani maingĩ maĩ ma aka. Ta sukulu we. Makwani asu maĩ maingĩ. Makwa. Twasye we, wenda. Wĩ akafu. Nĩ akafu. Ĩndĩ wala twĩsĩ kĩsũngũ. Enda ĩ akafu. Kĩsamũ kĩtũkwatie. Akafu nĩ mũndũ ũla wĩ aka. Mũndũ ũla ũtevata na aka nĩ anakafu. Anakafu. Mũndũ ũla ũtevata na aka nĩ anakafu. Anakafu. Na mũndũ ũla wĩvata na aka nĩ akafu. Yeah. Ta mũndũ wĩtawa Kĩng'ang'o kya Mboni, akafu. Yeah. Regina Mwende, aumefu. Aumefu. Kamunasi ka Salama, akafu. Doreen Faustin, aumefu. Ngumbi Van Robertson, akafu. Wala kĩtwĩsĩ kĩsũngũ kya kazi. Yu, isu ende iba ndo ndeto imbya, akafu. We ana wamina sukulu, zaende sukulu ya ũtethisye? Ngakengane. Sukulu ĩ. By the way, yu ũkai kwitũ Kĩthyolo. Nĩwĩka va? Teka va? KCPE ya 1999, nyie naĩ namba 1. Ai kyaũ? Kĩthyolo Primary. Na naĩ na marks. Kwĩna namba 1 ngalĩko ĩkũ? Namba 1. Kwĩna marks ala maingĩ vyũ? Ĩĩ. Naĩ na marks 568 out of 700. Naĩ mũvĩtu. Kĩthyolo Village. Kĩthyolo Primary. Na nĩngĩ nĩ katika Kĩthyolo Village. Nĩwe waĩ number 1? Nyie naĩ number 1. KCPE ya 1999. Dominic. Na atĩwe nĩ mwana etawa Mũnya wa Mavuti nĩ sio mona va. Namũngotea. What do you mean? I mean that. You are educated that way? Yeah. So you are mavukuvu. I'm a kĩsũngũvu. Kĩsũngũvu. Na kĩsomovu. Kĩsomovu. Kũtwa cho wewe, nĩwakwatasya kĩndũ? Nĩnakwatasya kĩndũ mũno. Na wamina secondary? Secondary ndyaĩ. Nĩkĩ? Ũla sasa hiki tũlaumia visi, mana no, nĩ visi we. Nĩ visi. Na nĩnaumiw'e, ĩvinda yĩu ve kĩndũ kyetawa ndona. Kyaumaw'a, ĩnaumiw'e. Lakini nũndũ wa corruption, kwaĩ corruption yaĩ mbingĩ mũno. Ũla kũlikana ĩvinda yĩu. Yasomie ona syana sya andũ fulani twasomaa ona ndesa kũiw'a ta wa kĩsevenĩ. Na nĩngĩ nasya ti ũndũ. Nauma kwĩ naendie andĩkwa ndĩthya nĩ na marks asu makwa maingĩvĩte. Naĩthisye myaka ĩlĩ namanyĩwa ĩ tũvii, wesa ĩthĩa tũvii tũyĩũngĩa. Nĩngĩ na nĩ wondũ waku kĩthekanĩ. Mwana mpaka nambĩĩe ũthita ta Mose. Kumbe Mose nathitania yasyaĩkĩte. Ũtũthita ena wana wa kĩkamba. Ĩsyĩtwa yĩ o kona kona, yana nĩngĩ. Wakuwe Mose ndasyaĩkĩte, e mũthiti. Akĩtie kwambĩĩa ũthita nĩ kũtindania na indo, na nyamũ sya kĩtheka. Na ĩtĩsye nambĩĩa ũthita ta Mose mano. Wekalile na indo vau nginya nduwe thaisye kwĩsĩ. Wathethya mbii yũngĩ, akĩtie na itelemi, syĩkaa kwa matũ. Ũyũ nĩ wetu. Ũyũ witũ. Twanakua. Wabwangu ũtĩthya na indo nginya ikaũmanya ũkenda icio na ũmũkia. Nonekaa nĩ mbũi ikania. Mbĩtĩte yani ti kwakya itanezo mingwo. Nendete ikania. Mũndũ sisi ninye mosi. Ĩkĩisye kenda, ĩtele kaithito. Ĩtekwa tũia. Regina Mwende. We, waĩthya, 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 wevawa mbesa syana? Naĩvawa silingi, ĩvinda naĩvawa silingi 125 kwa mwai. Ya, waĩ kĩndũnĩ we? Ndĩthya. Nthe malũĩ naĩvawa 30 kwa mwai. Nake, kana Mbovi tio atenanga nenge ĩvinda ya ndĩthya. Kuo no tĩvo 125 waembe, waĩ mũtiĩte mũsala kidogo. Na ngwĩa kwĩ thĩna. Mũndũ mwana onje na aĩke iatũ. Mwana ũmwe wa mũsusu etawa Mbuvi. Ũno mũthĩ mũtũngĩa mũvea, mũndũ e mũndũ wa mbee kũndwĩa iatũ. Anzisye ũndũ mbĩte, ilata, ndiĩthya, nũndũ waĩ mwai wa nana. Ambĩa tũi soko, kalakala, ngaũthowe silivasi. Na akone silivasi ĩkyaũ. Tathi, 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 ũsĩ wanthowea syĩndũ ĩnakinya. Nakinya. Ĩndĩ syokete tie toka. Syĩndũ. Toka, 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 nesa ngũlya. Na mũno mbĩe nũnthowea silivasi. Angũlya kwani kwona silivasi ĩkyaũ? Nyie nona silivasi twĩndũ tũseo twa ũya. Twĩna kana kaindo kaseo ka ũya. Angũlya ndia isu ĩkĩte nĩ. Ani ngombe silivasi wĩkĩe. Ũsu thĩna. Anzi, tena yote nambia ĩkĩa sia kalau ta sia ta iatũ sia Mwĩkũyũ mũye lulu. Nĩw'o lo ande angũlya, no aĩke ingĩ mwana, no vetha na mathalo. No aĩke ingĩ mwana. Mũndũ wa mbee kũkũĩa kĩatũ, Mbuvi. Etawa Mbuvi. Na mwĩai amũathime mũno. Nũndũ wa kũkũĩa siatũ, lakini slippers ndwasiona. Jitu wĩsĩ, nesio mana nĩsyo syĩtawa ũu ĩtina. Ũtookie na mũkũlya. Na mbona ũmbĩie nũndũ ya slippers? Angũlya kwani kwa zile ya slippers ino? Amwe ti mũthemba soto kana kaĩndo kaseo slippers. Ndio. Ambĩa ndia isu wĩkĩte. Isu wĩkĩte. Sasa basi, bose saa isu yonthe nesoneka nĩ wathi kana ũketha wĩna kĩnengo. Nĩnakũna, nyie ngita namĩona nĩ standard 4. Ũvundĩwe nũ? Nĩ ango wakwa. Nĩnakũnaa masindanonĩ AIC. Ĩndĩ kwani mbĩie ngita va? Mbĩie ngita va ũmũnthĩ? Katwika kũna ngita ũmũnthĩ. Wenda tũkũne. Ai. Nĩ wamuzi waku. Masako mataĩ ndini saa 6. Ya, saa 6. Nĩtũkũna ngita, na nĩ mwĩsĩ ũvũsye nguno kũna ngita ĩkyo mũtendo. Nĩmesĩ. Ngita nĩnamĩsĩ. Na mũtumĩa ũsu anandĩkĩte etawa Nzomo. Mũthenya ũmwe nakũnie ngita indo syathi mũũndanĩ. Nandĩkĩtwe mwĩĩtu wake wetawa Kalũke. Kalũke ũkandetie mũno, mũtumĩa ũsu aĩ na soko. Nĩ kyaũ kũna ngita? Na mwana yaku ũkũna indo ikalika mũũndanĩ. Yĩla wookie mũtumĩa ũsu ethi ndetw'a. Aisye mwana ũsu ndakambĩle ũtw'a nĩ mũndũ. Na kwanza angũnĩae ngita ndia. Aiya? Ĩĩ, aiya we, nĩmũkũnĩae ngita. Aisye ndikaatw'e nĩ mũndũ kuhusu ngita. Nĩ ta kĩndũ nĩ nakyo. Nũndũ mũndũ ũũ nĩwe watetiwe. Na nyamũ nde ekũna, akolwa kana ĩndĩthya. Avanga yũka yũkũna ũkũnĩe. Ĩĩ. Anenga mwana ambĩa, ndũkaendae nayo ndĩthya. We woka ndũkathũkũmae wĩa ũngĩ. Ngũnĩae ngita. Ngaya? Ngaya. No nesie ũtũtia. Na nĩwamũkũnĩa, wamũkũnĩa akaya? Ĩĩ. Wĩkũna kyaũ? Nĩkĩ? Katoko sya kĩmangũ, tũwathi twakwa. Winĩte? Kwanza wathi ũmwe natungie tene. Nĩnesie ũko wino, yu wĩtawa, "My lover vinya, mweniwe vinya, kũnanga ngoo, ngũvangũle methoi." Nĩ kelĩtu ka vũndũ nĩketawa Wayũa. Wayũa vinya, kĩndwa kwa vinya, mwakũnanga ngoo, ngũvangũle methoi. Ũsu nĩ wathi wa w'o? Wĩvo kwa Ndalani. Ũkũlya nĩ wathi wa w'o. Ĩĩ, Wayũa, lakini ĩngĩ wathi wa w'o. Ĩsu lyrics story ĩsu ya Wayũa, lakini no kwa wina My Lover. Madam ũsu ĩ, nĩ katika madam ũla wambendie mbwaa naĩ mũno. Though twaĩ ĩvinda ya tene. Ndona nake. O wendo wangu, ai, ndavwaa naĩ. Ndavwaa naĩ, nakwa naseng'a. Naseng'a, ai, tete. Naseng'a, ona yĩ nĩ londi zau. The right person in the wrong place. Ĩ, ja. Okay. Ũyũ na example ya mũndũ ũmwe nthũka. Aicho? Na good example ya mũndũ ũmwe angry. Nĩ angry kana nĩ angry kana imyo? No, yes, kĩu kĩsio kĩtamũkĩka nesa. Twacho wa example ya mũndũ mũthũku. Ĩ, na example nzeo ya mũndũ nthũka. You are a good example of a bad person. No, it's not a bad. Ugly. It's a bad. Ugly. You are a good example of an ugly person. Why do you call yourself ugly? Kaseye, kangũtavye mbiato. Kĩoo akĩtanganyi. Ona mũkangenga na mũkambaka mauta. Kĩoo ĩkengana. Kĩu nĩwe mũndũ wa mwezio nzisya. Angũlya, na aĩ mũsomu. Ewe akũlya mũnanae. Nĩ mũndũ ũĩ. Akethĩw'ĩtwe nzaa na ena isilani na iwe nũndũ ũvw'aĩ. Waĩle asya, waĩle ũmwĩta ta kĩsũngũ, syĩndũ ici si itatũ. Angry, angry, angry. Angry, ugly, angry. Angry. Yeah. Mũndũ ũsu ena nzaa, ena isilani na enthũka. We. Wambĩa we ndwĩsĩ kĩla ũkengwa ĩ mũndũ wĩsĩ we nthũka. Nĩwĩsĩ aka ngũtavye. Ukweli wauma, but nũseo kũmanya ukweli. Nũndũ nayo mũndũ ndekengaa. Wĩsĩ wa sisyu. No wene mwana ninyo ĩndĩ. Regina Mwende, you are very handsome. For now, naweza nĩ kavaa. Kwa oyu, Regina mwa mwĩtwĩa mwaitũ. Nĩthoo nĩyo kavaa. Ũndũ ĩnameisye tũmatani. Ĩvinda waĩ ũtonya mbona, nonekaa nĩ syana ikasemba syaĩtye mami mũndũ. Yaani, ninye nĩtawa mũndũ. Yeah. Mami mũndũ. Mami mũndũ. Mami mũndũ. Maikĩa. Maikĩa. Ũkethĩa nengĩ na vata saa ingĩ, new'a ata ngwenda kwĩkĩa. Taekota semboketia. Pole bro. Thank you. Uma vaasa kĩmwe. Uma vaasa kĩmwe. Iyo mũseng'a na maimbĩa ĩ. Nuye matumbĩ wa noeja. Yu nĩ ũkũlya ĩ. Nĩna myaka, yu nĩna myaka 30, 39. Aichao? 39. You are 39? Yeah. Nĩ mũsee. Nĩna 39. Na ĩnanoie oyu. 19 chao. Tũkĩte 2000, tũkĩte mwakani. Taze na myaka 5 kuma nanoa. Ni sawa? Minus myaka 39, kumia 5. Vatiala chao? 34. 34. Myaka 34 ya kĩmosa, nenyu andũ makwa, na noiye myaka, na mwekonga noimwe. Tunga wathi mwa. Nĩyekaa onga noimwe. Sana Ngai kwondũ wa numĩte vaasa kĩmwe. Tunga wathi wa pongezi Mungu kunipea mwili. Wathi ũsu nĩtwa wina chorus ya wathi ũmwe wĩtawa Thĩna wa Corona. Ngeke climax, cha mwana nĩ mbai mũivinda sionganoa. No nĩ mwanganoa. Masiro sivutaniwa. Shere shere 39 kwa ukase, ukasewe. Dennis Vutiko Vusia, veva mwaki. Dennis K, iwe leo tumecheka Vusia ungu. Akuwe presenter. Ambute. Aime azotuka presenter. Ime nani nani? Kĩla mũndũ, although mũndũ inengo maanana, lakini kĩla mũndũ ewe ũla wake. Kũmwa ngitani, kakuona va, kana ngitani. Naile ve ngitani. Maisha ya kĩvũtwa sura mbaya duniani, no twakuona tũkasya mami mũndũ. Ĩĩ. Caroline Nzioka wĩasya Vusia uma Ngala. Mati Mary, nĩwe mwene Ngala. No, nye Kasuka Ngala nĩ umie nako? Ĩĩ. Wasionete vawe? Yani, Ngala nĩ kĩndũ kyonthe kĩna mwaki. Andũ onthe na mwaki umaa Ngala. Tabi Robert Vusia ũngũ nĩnakuonie nesa umĩte, nĩnakuonie nesa umĩte vaasa. Aleko Machozi, ũsu nĩ ukweli mwenjoi. Mike Munasa, sura mbaya we. Ngalĩko sya Malindi ngwene vyũ. Nũsĩ Mike Munasa? Nĩ mwĩsĩ, nĩ mũnyanyawa. Fidelis Mule, comedian in the house, Bonnie Kilonzo, Ngita, Doreen Faustin, myaka 34, kũmosa nenda, ũmosa nĩ mũsũvĩe. Doreen Faustin enda kwosa ũsũvĩe. Mĩaka ĩsu nĩ mingĩ ũthĩnĩte. Ĩĩ, nĩ mingĩ. Nĩwatinwa ta mũndũ ngoonĩ. Nĩ mingĩ ya kĩmosa nĩsĩ nĩwatinwa ta mũndũ. Lakini na vyũ ũsũvĩle yakwa yĩ mathĩna. Ngwĩ. Ũwĩsaa mindo, ũwĩsaa matũ. Ini ni. Kakũtavya mwana. Kosa ĩ. Kosa ĩla ĩkũya kwaku ti ũndũ. Ĩngĩ na ĩla ĩwĩliko vaa kĩthekanĩ, wĩna ĩla ndawa ya matumaa masilai. Wambie ĩla ĩvota, wambie tingano po. Ĩla ya silai, ũkuwa twaya kwaku. Ĩndĩ. Yesa kwamũka. Yamũka ĩla nĩ wamĩvĩtũkĩthya waku. Ĩndĩ kumya kĩtheka kĩla kĩ mũtwe kwa ĩlaĩ. Nĩkyo ĩla ĩwendaa ũkayĩkĩa mĩsoo, ndayĩkwatya nesa, ũkayĩkĩa mĩsoo ya mĩto, yĩikatinwe kĩtimba, ũkaĩvaa nthĩ, kenda yoko valũka ũkekĩa mĩto. Ĩndĩ, ĩsoo wa mũthenya wa mbee. Wa kelĩ wĩthĩawa wĩ kĩthekanĩ. Yenda ũtina ũndũ yaso. Kwoou mĩthĩlye yakwa yĩ thĩna, ĩnazoeie. E kĩtheka, ena kĩtheka mũtwe. Nĩno kĩtheka. Alex Mũtuku, biada mũthĩ wake na wabika Alex Mũtuku. Ndi Westlands, kĩthĩa mũna osana. Ĩna wesio kĩtheka. Kapa wasya we, yu we, nyebozi, ngwe na, ningwe, yu naile kuya. Ĩla nookie Ilovi, nĩnookie vandũ vetawa Commercial. Na kũu Marikoine. Nookie nĩkala na makasi makwa, twekalaa andũ nyanya, nyũmba ĩmwe, na kĩla mũndũ aĩ stove yake. Aĩ kyaũ? Aĩ stove yake. Yake. Nĩngwĩndĩa ũla story yakwa ya wathi wa Ilovi wambĩĩa. Kĩla mũndũ aĩ stove yake. Mwekalaa andũ nyanya nyũmba ĩmwe? Nyanya nyũmba ĩmwe. Kalumu kamwe. Ona ti ka bedsitter, kasingo. Na kĩla mũndũ aĩ stove yake. Nĩ sawa? Na yu ethĩwa mwana wa kũtwa ũnang'aa ngitaa nake wetawa Mũthĩni, namwĩtaa Kĩsangũla. We mwĩtaa Kĩsangũla, Kĩsangũla, waya, yu nĩ cousin wakwa. Na yu mũthenya ũmwe, nũndũ mavoyanaa mũnyũ vau, nyie nĩ na Mũthĩni, nũndũ twaĩ tũmwana tũnini, tũyaĩ na stove. Aũme asu mavoyanaa mũnyũ ta atũi. Ndikie ngawĩe. Mũthenya ũmwe, mwana ũmwe wĩtawa Satani auma nakw'e Mũmile, ooka ethĩa mũtu wake, ũsĩ mũtu wake atiaa aya kĩkevenĩ na ayala vau na aisola ng'ombe. Ooka ethĩa mũtu wake ũtaviwe mwana wĩtawa Mũtũa. Au sisi tũkomie na ũme yale maendie kũla maendie ũnyũ. Kaũ, nesio vitu kwa nongi nĩtwe mbau ya no Mũtũa aikũlw'a kĩsithe kĩva. Kĩsithe kĩva. Nasenga kĩsithe kĩ. Kumbe we Mũtũa ũkie atavĩla mũtu wa kĩsithe kĩsole kya ng'ombe. Mwana ũsu atiaa asola mũtu wa ũlũ ng'ombe. Nĩkenda watava. No, amanye. Amanye. Kĩsithe kĩva. Na andũ a Mũthĩni ũnĩ andũ, Kĩsangũla ũnĩ angũlya. Kwenda na kĩsithe. Kĩsangũla ũnĩ angũlya. Andũ amesa ũtũa maikũlany'a isithe sya ng'ombe atwĩsĩ kũla syĩ. Tathama ta ikoma kĩaonĩ kanaro. Nĩ vau mwana ũmwe wĩtawa Kĩsengese. Aĩ kĩlavu kyetawa Kĩbwesira. Ndikũna kakitaa kĩlavu kyetawa kwa Ndevio kansisya. Ĩndĩ mwana mwana ũmwe ũla ũkomaa kĩaonĩ ĩndĩ. Ambosa. Ambĩe, nambĩe ũkũna vu kwake tũkakũna mbandi syoka akesa sĩ ngakũna kyo mavolonĩ ngakũna, ngakũna. Ĩĩ, mana, mambĩkĩa ale naandĩkĩwe silingi 85 kwa mũthenya. Ona ũmũnthĩ commercial nĩthaa ĩtaĩtwe. Silingi 70 sya mũvuto nathimie. Wa? Commercial. Wathima wangĩ. Nengĩ nĩ matosa wĩ vayombola. Na yisi mbesa ũkũemeleela. Yu vo nookie namanyĩka nĩ mbandi. Sya Ũkamba. Ũnoka nakũna mbandi mbingĩ, nesa kwa nalika Nzaũĩ, kwanza natw'ĩka mũtungi. Wana mbandi ila wakũnĩsya, mbandi ila ũkũnĩte? Kĩsasĩ. Kĩsasĩ. Mavolonĩ. Mavolonĩ. Kathekanĩ ya Sheto. Kathekanĩ. Ndithinĩ ya Vato. Ndithinĩ ya Vato. Mũtemba. Ndilango. Ndilango. Mũtemba. Saimo Mũtemba. Kasolo. Kasolo. Makato. Makato. Kalina ya Mbuani. Kalina ya Mbuani. Karo Kawethei Sisters. Ikanga Sisters. Kakongo Sisters. Mwĩte mbandi mbingĩ. Isu nĩ 11. Mwĩte mbandi mbingĩ. Wathũkũma kwa Makato nakyo? Ta vocalist na mũtungi. Nsana na kĩlũĩthi wĩkie. Wĩw'a wasya wakwa, nyie nĩyĩthĩa Makato studio na mpaka ĩngethanĩtye. Kwenda kidogo. Nsana na kĩlũĩ tene mai marafiki. Nĩmaendaa kũmantha lĩu na maikomana njioni. Kĩlũĩ amwĩa Nsana. Ĩvinda ya tene ũmwe wakwa Kakiro nĩwandavasya ngewa na mbano ila sya tene. Ve ngewa ĩmwe wandavisye yaĩ mũyo vyũ. Ve ngewa ĩmwe. Kwanza mwana ũsu nĩ menda wakwa mũno. Makato nĩ menda waku? Mwana ũsu nĩwambĩkalasya nyũmba kwake. Ayo, ngũsitwe. Kati wa ini onthe ma Ũkamba nĩ namba syoo. Mwini ũla nani wish happy new year. No Makato we. Makato nĩwandethisye. Kiasi kwamba kana Makato nĩwandũĩaa ngũa. Akakũĩa ngũa? Ĩĩ. Kwĩna ĩ vathei, mbiado. Makato akakũĩa ngũa? Makato alikuwa ananinunulia nguo. Tunaenda dance na, dance na kũu Tsueni kĩla vandũ vonthe nĩ nake. Na we wambĩaa, mwana ũkavuma. Makato we mũndũ wa mbee kũmbĩa, mwana ũkavuma. Namũkũlya ata? Na ndiaĩ natunga mbathi sya ngateko, lakini natungĩaa, yu tũitunga kaseti isu ya Nzaa na Kĩlũĩ. Nĩwambĩaa, mbona wĩna tũmistali? Twatungĩaa nyũmba kwake. Nĩ wavu onokie Kasolo. Ese kwanza kwa ndemi. Watavie kĩndũ kĩmwe, Makato wekie ũmwe vandũ ũtekola kana o kĩndũ wĩsĩ. O vani wekya Makato, ĩla mwekalangĩlile ĩmwe mwathũkũmanie ũu. Kana ũkaenda wasomie vala wĩ. Makato kĩla nasomie vala ũĩ nĩ heshima na kũlea ũthata. Ai, Makato ndathata. Makato, ĩvinda twaendie kũna ndanzi Mũingĩ, na nĩnendaa ĩkundĩthya kw'oko kũasa. Nĩkwĩana masingila na eke vaa commercial. Kw'oko kũasa nĩ kũya. Wendaa ũtw'ĩka kĩng'ei? Nĩnendaa ũtw'ĩka kĩng'ei, nũndũ nĩ kwa njenga, nakũnangĩte wĩa ũsu. Ina, nasya wĩ kĩng'ei. Nĩ, Ngalĩkie simu yakwa mũvukonĩ. Nĩnokie nosa machine. Ti off. Takomene kĩlavu kĩtawa Kamba Mũingĩ. Ti off. Nosie nosa machine ya mwana ũmwe wetawa, ũla ũtũkomboya wa ndani, mixer. Na inameta. Wavitha mixer? Ĩĩ, na yu nũndũ nayo ngalĩko ĩsu yusĩa wĩki. Wewe nilikanaa mbandi ya vaa, andĩka mbula. Twatw'ĩka naĩ, twĩna vaa mũumonĩ. Tũkakilw'e kĩla kyũma, kĩla kĩvyũ, ũla ũyie. Ai. Ya Ngai mayĩamũka ũnĩ meethĩie nĩkĩie ngũa sya ndikoni ila nziũ. Na nakwata Mbaivo namea, nye, ndiendaa syĩndũnĩ imwe nye nĩane ĩkanisanĩ yo. Andũ ĩmwe. Okambĩa, waza. Tiwete maji. Na inaete. Akwera, akwera. Tiwete maji. Nĩwe wokie ambĩa wĩo wa ndanzi. Nĩwĩsĩ ngita. Na ĩnew'e wĩsĩ ũtunga. Na wasya ĩno we mũseo. Wĩo wa ndanzi wendaa wĩtha wĩ honest na discipline. Nakwatĩ kĩu, na mpaka nesa kumĩla. Iwe nokie nalika kwa Kasota atw'ĩka main. Mesa mbathi nĩngũtunga studio, ninye ngwina, solo ninye ngũkũna. Na nesa ũko ũnaumya kaseti yakwa yetawa Mũtĩ ya Wendo. Si volume 2, volume 1 ĩla yetawa Kwa Njambo, ĩtawa Manyĩka Ĩmwe. Wanaumya Mũtĩ ya Wendo. Volume 1, Manyĩka Ĩmwe? Eh? Mwezi no nye nethukĩĩasya nĩ weka. Thĩna wa ĩkyaũ? Nĩngamany'a na yambĩte nesa. Titus Mwosha Museba, ana mekusoma some feedback vaini kidogo nĩ ũvana mashabiki nesa. Etha ve mwini nĩw'aa nĩ vata na mbathi syake nĩ Vuusya Ungu. Nũndũ mbee kuma ĩla nasyaiwe, ndyaew'a Vuusya Ungu aumĩte mũndũ. Nũmana. Nũma ndumana. Ndumaa mwini. Aye man, ndia, ndwina wathi ũkaima mwini. Ndia, ndia, nĩkĩ na kũthera no kũseo. Ũsĩ. Wathi ũtinaa nĩ kĩnengo. Na ndũkatũmĩe wini ta ngao ya kaũ. Kende kaũ enda ingũmi. Enda ingũmi, mumanie umwe. Mwĩ elĩ mashabiki matevo, ũmbumie kana ngumie. Njukwani, tumanie ring'inĩ, ũmbumie kana ngumie. Lakini ikatwa syĩndũ isu vaya kaseti. Lakini no wĩsaa ĩthĩa namo, na theka ngũtavye. Nayo mũkũno ethaa no otheanĩte. Ũkw'a ndũkũnwa mana. Ona yu. Sheri, sheri, mwa Vuusya Ungu, anyway, mbathi syaku syĩthaa sawa. Ndumana big up. Vuusya Ungu, locked ngalĩko sya Embu mwea Vuusya Ungu, umĩte Ngala, Virginia, Theophilus, Vuusya Ungu ngwendene sana. Kĩsithe kĩĩva we ngumi from Lebanon, etwa Sid Spikes, how are you? Mbia from Lebanon, Biado show iko fire, thank you so much. Liz Shan, ngethesie Vuusya mũno. Doreen Faustin, Vuusya Ungu wĩ comedian we. Francis Musili. Apostle. Tavya mwana ũsu oke kanisanĩ. Yeah. Apostle, ndakwĩta kanisanĩ. Nĩngũi kanisanĩ. Na tũitetheanĩsye ndeto. Tũmĩlũnge. Kũla yĩthaa ĩthĩa ĩkĩte. Asu me wĩanĩ, maimakotũmĩa akaunti ya mũsee. Mike Kibundasa, mwini ũla ũtũngĩaa mbathi stage. Ya. Ata yu. Nĩsyambĩĩa, kwa nayo kĩndũ na nĩandĩkĩte mbathi nyie. Ndiandĩkaa mbathi nyie. By the way, ona nĩ kuma tene ndyaandĩka wathi syakwa, nũkaa nĩandĩkaa ĩthangũ nũndũ ta naandĩkaa ĩla ngwina na mũndũ ũngĩ. Kenda atĩ, ta ĩla ngwina na Kaumonĩ, kana na ĩka, kana Ndela, w'o naandĩkaa kamaandĩkĩa. Lakini ndiendaa studio na ĩthangũ, na nĩnaetie andĩka mbathi. Nũndũ nĩnamanyie kĩndũ kĩmwe. Wathi ti kĩla ũsitũinĩte ũkatunga. Wathi nĩ kĩla andũ mekwenda. Na ĩla walika stage show, ti vaa njukwaanĩ. Hii nĩ kĩtimba, hii, kusia kana, kusia, ũyo nonthe mekĩtie yũkũthu. Hiyo ni hiti, acha ujinga. Isu ni hiti. Ndokomborora kĩvĩla kyao kĩambĩa. Oh, sorry. Isu ni hiti. Ela nĩ vandũ yĩ na masikwembe maingĩ ma ndeto ite nzeo mbingĩ. Enda ũsunge. Na imeli kyu ĩlikĩte ndosu. Isu ni hiti. Mwĩĩtu wa maitũ ndũkĩle. Ũsu nĩ mũndũ mũka asũngĩaa vaa mbee. Mena boyfriend yake. Kwa mwĩata. Mwĩĩtu wa maitũ ndũkĩle. Twĩnenda nzi ndũkĩle. Wĩkĩtye kĩtimba. Apĩndũkĩa mũũme na akuma nau mwana ũũ. Kuma na inenyu. Wenda kĩkangĩtu. Mwana ũyũ ta mwĩthe we lũnge ikĩla leo mwana ũyũ. We, we, we. We, Alex Mũtukũ nĩ mwene ya nũndũ ndyaĩsa ĩw'a umĩte mũtongoi Ken Mang'oria big up. Ken Vuusya Ungu, wini wa Vuusya Ungu, pe ũndũ ũwetaa aki. Jackson Wambua atungaa mbathi syake e stage. Tang'ang'a. Virginia, Theophilus, kusie kana vyalo, ya Vuusya Ungu ina vanini ũla wathi wa Karo. Ina vanini. Karo ĩva yu, Karo ti mbingĩ. Ino ũla ũlilikana, nũndũ ino Karo, wazi. Karo mavinda, aini maindia, wĩie metho maimba na ndina ũvũa. Endeea, endeea. Nĩguo ũsu. Ndũendee ũngĩ. Kongo mbĩtĩsye maswiti na ndina ũvũa. Ũsu nĩ wathi wake ũ? Ũsu nĩ wathi wakwa wĩtawa Karo Vindia Maindia. Ũsu watũngĩie stage kana watũngĩie? Ĩ, natũngĩie stage. Kana watũngĩie? Ĩngĩ nakũna ngita mbĩa yaĩ. Nambĩĩe mũkiakisya na ti we. Aĩtavw'a kyaũ? Ngamanya nye, na we mũĩ, nyeko nye mũĩ. Nĩwe mũĩwa. Ĩĩ, nye nĩ mũĩ nye. Ma, haki ya Mungu, msitoke studio. But then Junior Vuusya is more comedian than a musician. I love this guy. Peti Mutuku Ikomi, Rose Kadogo, Syana to Francis Kamutwa, ose itano. No itavya mwenjo imbathi syake inzamia, inzamia ngũkũ mbĩvye kashikete. Mũndũ ũla Kevo Laban Taiti nduku wa thana. Ĩĩ, ma, mũndũ mũka natwaĩte ndĩsa itava, nĩ thĩna mũthei. Ndwĩsĩ kana kwĩ aka me isilani? Mũndũ mũka ũsu aĩ atonya kũmbĩa, eenda ngomoa, na no ũtukũ na mwai wa nyanya, syuma va? Ngomoa, mwai wa nyanya, syuma va? Na no ũtukũ wa mbiti. Na nũkĩte, aivinga. Namũkũna ngeimbĩa kana kayenda hivi, kana kayasa tũka, ĩĩ. Ũkatũma ngomoa ũtukũ. Ĩĩ, ngomoa. Na nĩ kilomita ndaasa kũikĩthekanĩ kĩu. Kabosi. Eka nĩwakwatany'a na slay queen. Eh? Kwa kana ketia mindo, white cup. Aya. Kwa kana ketia. Nandise ng'ali, now'o. Lakini kana kaa kenda kamanyia ata kwĩkwĩta white cup. Menthaa mene metho ma kana, nthaa meko. Ah, ndũkakengwe nĩ mũndũ ethaa yenda oya ndayanĩ ya kana. Na kũtũmĩa ona. Ĩkũ ngomo iendaa ũnwe nzĩanĩ. Ĩĩ. You are sweet. Ye wĩongea ye mũũme. Kana kaa kenda pastor athĩnzĩwe ngũkũ. Na mũũme asya, "Nĩketha no pastor athĩnzĩwe ngũkũ." Pastor ndoka athĩnzĩwa. Akomakomanga. Ngũkũ yendee na ũvya yavya ĩ. Okĩla mwĩa, "Kana kai ũkwenda vakuvĩ, kenda wamba ũthi." Ii. Pastor ya ngũkũ. Ii, kana. Ngũkũ na ngũmi kakauka vu saa ici. Ai, kana kenda pastor athĩnzĩwe ngũkũ. Kana kekwĩa wende. Kana kesa mũthũkũmi wa Ngai oke amboye. Ũmwe sio mbĩa ĩ, kana kenda kũna mwĩa kana no ngũkũ ĩ, kakine nthĩ kaye. Ũnĩ nzĩ kaimina nyama mbingĩ. Nĩkathĩnzie ĩmwe kaiie frinjini. Kakine nthĩ kaye iko nini? Mũsio Kamuli, ngomo wa ũtukũ aiye. Jackson Mwenda ũvũsya ũngĩ wathi wa kũũya kĩkunĩ, kĩukunĩ. Nĩ waw'o. Nĩ waw'o. Waw'o. Peti Mũtukũ na ile ya nduku wa thana ni kweli? Ni kweli. Ni kweli? Ja, basi syakwa mbingĩ za si real. Wene westa ingi wanaitwa Babu wa Baharini. Babu wa Baharini. Hiyo ni yangu tu manze. Mũngũlya kana nũmbĩw'a. Eh? Kana nĩsyo kwa kulia vuusya ungu, kwĩthĩa choa leo, kwĩthwa choa leo. Kwĩthĩa choa leunĩ. Anamaanisha nini? Yani, nĩ ta ĩ. Ũmũnthĩ, mũno mũno mbathi syakwa nĩnaa sya wendo. Na nĩsyo nthuthasya andũ. Nũndũ wĩthaa wĩ wendo fu. Ĩĩ, nĩthaa nĩ wendo fu. Na nĩkyo nthuthasya andũ ngamealĩa. Ndanamba ũka vu kana nzũngĩe ĩkũlyo yĩĩ, mashambiki makwa methaa maikũlya. Maasya, "Ĩ, Vuusya Ungu mbathi syake, ĩ, ndwĩthukĩĩsya na syana, ĩ." Nĩngũkũlya kwa ĩsaa laa na syana. Mbathi syakwa nĩ sya wendo, nĩ sya laani. Kũla ũĩaa laani, aithukĩĩsya mbathi syakwa vo. Ĩla ndwĩsaa laa na syana, ndũkethukĩĩsye mbathi syakwa na syana. Ivete makasina nai, by the way, wambaa nai. Eh? Uga wĩra mũkasindu. Ũsĩ nĩkĩ? Ũsĩ ngumbe ni mũmesi. Ĩthukĩĩsye ingũelesye yu. Mbathi syakwa ishikaa yĩika kwa yĩika. Ũmũnthĩ ũkethĩa sũsũ na nau, ala mayĩika yo maithukĩĩsya mbathi isu, kamũndũ kau kĩengwa nau, kwa, kwa, kwa. Na ivĩte, lakini wavulania mũika. Akakĩamba. Nenge kĩmo, ikokolo, kokolo, ng'we. Lakini wavulania yĩika. Nĩw'o wonaa mbathi syakwa syĩ na aibu. Nayo wathi nĩ kĩndũ kĩmwe kyambaa ũnenga mũndũ mwanya wa wĩthukĩĩsye ithooa. Etha nũĩw'a wathi ũsu ndwaĩle kwĩthukĩĩsya syana syaku, yo wĩthukĩĩsya syo ĩkĩ? Makosa nĩ maku. Makosa ma mũthoi ũũ kũithukĩĩsya kana, amba ĩthukĩĩsye. Kwani ko kĩndũ kyoka ĩmwe mbu, weekĩwa ũkatavĩkĩe syana, nĩ kĩndũ amba ĩthukĩĩsye. Nĩ sawa? Lakini ona syana isu syĩ syoka syĩ thayũ. Sikia huyo. Ew'a. Yĩika yĩĩ na nene meyoka. Ikulu simba. Iko kwĩ mbathi syakwa. Syĩthukĩĩaw'a nĩ yĩika na yĩika yayo. Ona ĩkũlyo yo ũla ũndũ ĩkũlĩtye. Kyoa lĩu nĩ kũmaanisha lĩ, wĩna mũrembo, na yo ũkoĩthĩa mũndũ ũngĩ ũte wa kĩlasi kyaku, me ĩmwe na mũrembo ũsu. Kwĩ kwĩthĩa. Ai, kyaũ? Yani, kyoa thano. Onaku ũkethĩa, ũtaeka nue ũkethĩa kũũ kwa kyoa lĩu nĩ ũũya. Nĩ sawa. Nĩ kũmaanisha lĩu ũsu walikwa ĩ kĩndũ kyaũ kĩte worth kũlika vau. Ũndũ mwa kwĩthĩa mũrembo waku standard wĩ na mũndũ ũngĩ yĩiai. Angũkwĩa. Lĩu ũsu walikwa kũũ kwa kyoa. Winicius Munira. Aki akevũsya kana kakwa kenda ũkwona daily. Nakw'e kondelemya na nĩnthũka natelema nĩtha mbwa ata. Kana kawa kenda kuona Daily Kĩlĩmbĩ. Oh, haina thĩna. Kakevuke mũno. Kana ke ivu kweli. Nĩkeloela. Nĩkekwĩw'a. Manaku. Kaisya kende kũlũsimba. Manaku mwĩloeli. Mwĩloeli na kana kaku. Kevala vena ukweli aki ala ti online twĩ vata na Vuusya Ungu mũno. Kajuni aithũngũthi mwene maũndũ. Esya mũkũlye kana ũla wathi wake wa ndoto nthũku kana nĩ ngewa ya w'o. Ona ũtakũlĩtye mũndũ kana ũngũlye, enda wĩthukĩĩsye wathi ũsu kuma A mpaka Z, wĩthĩa nĩ ngewa ya w'o. Na kĩla naveveeiwe atataw'a nũkũtavya andũ kũũ ĩũlũ wa nthĩ, wakĩatĩĩa, wĩthĩa nĩ kya w'o. Biado kũlya Vuusya Ungu kana ĩla story ya Mũtukũ wakamie mũkunĩ wake kana nĩ ya w'o? Mũkunĩ ti mũkunĩ. Nĩ mũndũ wakwa neethĩie ena Mũtukũ. Na Mũtukũ ndangalamĩkĩaa. Kũla wĩkĩe ĩtinga, ĩkaĩme mauta kwĩ. Neekĩa ĩtinga Mũtukũ ayũka ayosa ĩtukũ ĩmayo. Wĩthĩ kama mũkunĩ ũtaĩthĩtye, ũte waku. Ũndemeye kĩtothya, na ũtwaatwa, na ũwetelany'e ndiũkũnĩa ngitaa. Twasyokethya ndyosa ngitaa, ngaũtanĩthye kĩtũnĩ. Na kumbe nake Mũtukũ oka, ũkama naenda. Kinya iluĩlya. Kũna wĩkenda sumia no. Bado kama wa kũmata. Ĩĩ. Sũlũ, ũkamekĩa kĩw'ũ. Sũlũ, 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 ĩkwatwa nĩ morale wa kunya yĩia. Ĩĩ. Aku Mũtukũ mwa. Mũtukũ mĩkuni uma nayo. Favor Nicholas, I like this guy. He's always lively. Caroline Carlos, Mũtukũ ũsu nũla cousin waku? Kĩtomana no Mũtukũ. Na mũkunĩ no mũku? No mũkunĩ. Jembic Swing Trader, Mũtongoi TV, vaa nĩvo mũsyĩ Sheru Shemi. Mũtukũ eekie ũu nĩkĩ? Ekana nake piũ, nakwa ndienda ũmanya nĩkĩ. Shandri Taitausi. Wendete thĩna sana mũna, Stanos Opropio Amor, Vuusya nĩ mũna, Linus Mongela Mũtukũ we. Liza Shana, mwe ambinie kala ka Wambua wa Mũkũka, nĩ vata na kawathi kau sana. Ha, Wambua wa Mũkũka. Sikwĩ mbathi ingĩ ona kumbuka ũndũ syainawa na no syakwa. Ũsĩlĩte mbathi mbingĩ nyi. Kũu nĩ mbathi too much. Mwabiato mũna ũsu nĩ ũtũvambĩte tũnenge namba yayo twĩkĩe kasoda. Ai. Ala metwa kwĩkĩa soda. Ũkũlya ĩ. Sasa ĩla waamũka kwakya ĩ. Wĩthaa we. Ĩla wona andũ aingĩ matembeete kũu kwakya ũkethĩa maamũkie saa 12, angĩ mena tukutuku, angĩ makuĩte makunia, macoki, angĩ methaa maimantha kyaũ? Methaa maimantha mbesa. Kwoou. Kĩkĩwa soda nĩ mũnywi waw'o. Nĩmekwĩkĩa soda? Nenge meĩtya ĩ. Namba makũlya nĩmekĩe. Namba yĩkĩa ndi manenga namba. Yeah. Nĩmwĩkĩa soda? Ndiamba kethĩwa mbuno mũli mũno. Na family yake. Ambia tũma ngethi kĩya mango kĩva etawa Mwamba Mbandi. Ndio no wango nĩyo va. Nye ndienda manenga namba kwĩtha maĩkĩa. Nĩmũkwĩkĩa. Ketha nĩmũkwĩkĩa kili kwa mongili andũ atano matianie. Nĩngũmanenga namba. Kuma leo meka ati? Kanamo. Nĩ kanamo. Yani malea ũkĩlya maatianie. Naja, nĩ kanamo. Kata mwekĩa soda kili kwa. Soda umara. Yani. Kalete kemo inywe va. Na maimanya nĩ maimanya soda wakwa wĩ mũnywĩle. Ũnywe ava. Mũndũ wa mbee nũkĩlya kwoko etawa Doreen, etawa Linus Mongela asa nekĩa soda. No we weka. Kwa makũlya kana mekĩa soda. Mbaitũ eloeli nĩmũkwĩkĩa soda mũnewe namba nĩ DJ Mbiado. King wa Kĩlĩlĩmbĩ kana Benga Nation. Na andũ onthe masya amen. Justina asa nĩũkwĩkĩa. Michael Mwonga asa nĩkĩa. Haya. Yu thĩna namanenga na malĩkĩa. Alex Mũtuku asa nĩkĩa. Richard Kĩthome asa nĩkĩa soda. Doreen asa nĩkĩa soda. Nenue. Ai, mbona ndametĩkĩla? Nenge namba. Nenge namba. Etĩkĩli. Nenge namba. 0742 18. Aye, ndũkanengane ĩsu. Ndekia namba ya Mũtuku. Aye, ũkw'a namba ĩsu nĩ ya soda, nĩmo mangũlya. Na tinenga, bahati nenga naye namba sya aini, lakini nũndũ yu makũlya. Nenge. 0742 81. Ũnengane yene. 81. 81 ĩngĩ? Ĩĩ. 18. 0742 81 81 81 18. Yeah. Twende na kuna story soda ũlike tu. Ĩĩ. Kweke hii soda namba nĩ 0742. Na nĩ mbingũĩte. 0742 81 81 81 81 18. Kana mekea namba nenyu. Mweke hii soda ketha nĩ mũvata nake. Ĩnenge no maze meke. Aya, mwĩkakũne, mwakũna. Kayukuna. Ete. Ete. Kayukuna. Nakwĩsa kala mekea soda. Ya. Makĩtokũna ĩ. Ai, vai, vana mekea kĩndũ kĩnesolika mwana wa kĩongasi. Andũ amengũi. Vai kĩndũ kĩnesolika. Mendaa namba. Mendaa namba. Yu ũti soda mendaa ũnĩ ĩthe kũnĩtwe. Imwenda mũkũne yake. Ongĩ enda ũkũna, we no soini wenda kwasya. Sha. Nana neke namba ndiko na mwichanga mwa, enda kũmanya hii message sionekaa va. Na kwĩkĩte password nginya yaku. Tio, mimi ugazi mone, no, nĩ message ino na veke. Mobile phone nĩ private, eh? Private? Yeah. Ĩtha private? Yeah. Nĩ kweli mwene na kwĩtanĩa Kĩlungi Franklin na kuna Summit Mutunga, my brother, I see you. Muna, na sewanza ndo mwikija kaendi nĩ 0742 81 8118. Namba very rahisi sana. Richard Kithomi mbia ni confirm kana si alikani nguzo Ipeti Mutuku na atuambie ka ana mke. Na tunamuuliza saa hii, bado Blessed Wambua Boniface. Kethani mwendo mwike, mwike twende ina Kĩlungi na mĩtũkĩ faster, faster, twende mbele. Nĩ mbele kĩlungi. Mande na ũchangamũka. Yeah. Mala uga moyo, moyo. Eli machanga, maũndanĩtye mũno. Eki. Ũkawete wa kĩseveni. Ĩsie mpesa, ĩsie ĩtheo. Aku Josephine naku. Josephine. Josephine, tafadhali. Mashabiki akwa ibetha. Ite namba hiyo lika. Nĩw'o yambĩrĩe. Kali manenge namba ĩngĩ. Ĩta simũ ngũne. Meko kuna simũ, meko na simũ yake. Twasya mekĩo kĩndũ, nĩsĩ makekĩo 10,000. Tio vandũ. Mwĩloeli. Nĩ kulusimba. No ewe nĩ soto mũnene. Ĩw'a mĩsandũkũ. Unusa soto iva. Ngĩkwĩa tsatsa. Andũ amwenye, nĩ aje my boys. Angĩsyĩtwa, yani, wani message yani likite. Akia, ai, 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 ndikalika bala. Ai, beka koliva ndikalika. Akia, ngai, ũmũthĩ ndio utia. Ai, siũkĩte. Nakwa nĩ kwĩkita. Ala siũkĩte. Ũsĩ ndĩsĩ masaa. Akia, ngai, siũkĩte. Ai, ũmũthĩ ndio koma. Akia, ngai. Ai, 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 ai. Ate manenge yako. Ndũkatale, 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 Ndio, tala nĩ ngũtũngĩa. No ndũkũonjewa. Mwana ũcio ũkĩte. Ndũkũindaviwa. Mwana ũcio ũkĩte. Ĩndĩ kwĩ kainesa ndĩ? Angĩ mekũlya namba, ĩndĩ andũ awa nĩmaĩw'a nthĩ, 07 42 42 81 81 18. Yeah. Kĩla kyane namĩkwatya ndikiramia namba sya ũmei. Zili Vegas, nye twakomana ngaone 10K. Andĩka vandũ. Haya. Nusu. Etwa Zeli. Zeli. Vegas. Peti Mutiko, ni vile tu sina M-Pesa. Na WhatsApp usu ndina M-Pesa. Kana ito David siũkĩte. Dani kũvangwa nĩ kanda nĩ kwasya ata? Ĩkanda no ĩle ĩkanda. Na kũvangwa? Kũvangwa. Ũkekala ũnje, na ĩkanda ĩvĩtĩla waya ũvanga ndwalũngala nesa. Weta wa mbee, ũla watũma nĩwetwe TV-nĩ, nĩw'ĩke, aiye, twĩsoweta inyothe nũ message nĩ mbingĩ tafadhali. Wetha nĩwatũma nĩwa, mantha no watũma. Na nĩmatũmĩte by the way. Ithĩ na ndisoma na balance sikagwata. Kosisya. Kenda ũsya balance nĩ kana nthĩ ina manai. Ngwa namba ĩsu nanengiwe Safaricom. Makwĩra. Ndisya balance ngĩtaa ĩko ou. Ĩkethĩe ou. Ĩsi mũtheva. Eh? Ĩsi mũtheva. Nĩ nayo. We! Eh? Ĩndĩ nao matũmĩte message mbe, ai, Doctor Love kuma Mombasani. We. Euma ĩndĩ vakia ngazi mano, kangi, uko na mke. Yaani simu yakwa yavĩndũka ndio ya studio. Uko na mke. Eh? Angĩ mawazo ndo wa 30, mendo nuzaza ndo wa 30. Yaani matũmĩte 30 vaiki. Namuna kana ina imposo hell ĩno yenyu. Eh? Ebiado ina kĩima. Ina kĩima ichacho. Mũndũ nakwandĩkĩte vaa kwaku. Nĩsĩ nina kĩima. Nyinekata nyani. Atwambĩĩo imwe na. Namba yake ndo ya studio yu. Yatuka studio kũlya yu na kĩima. Haya, makaini machesete. Wamecheza kama wao. Kama changamoke, kama changamoke. Kama changamoke tu. Ndukuza kwizi hii message. Kwa hiyo nimeenda kameni kaka ende na ukaro no wa athui. By the way, wĩna ũsu athui. Eh? Yaani kana banze iti M-Pesa ndo ndikere ndo. Twatumine ya shoba. Wesi mavika wai? Mavika fourth floor imambatĩte we? Yeah. Ti fourth floor. Ĩndĩ serious ya. Stairs ya katatũ. Ara vena ngui. Man, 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 ĩndĩ mamwe wala na kana iwe niĩte. Confirm sya kana nĩ twasiona mwa tũkũise sitikĩte mbingĩ twĩ confirm. Ĩĩ. Mara penge mewatũma maili basi. Ti. Andũ ti mĩthemba mingĩ. We. Haki ya kazi mũthĩ naye nesa. Ũkakĩla mũthenya wano. Ai, no ka. Yu ngũkũlya ĩ. Yu ũvikĩte nĩwinĩte mbathi mbingĩ, mashabiki makakwenda. Na ũkalika ndanzinĩ ũkesa ĩnthe nĩwakomana na mbandi mbingĩ syĩkwana. Nĩ ĩsomo ĩvo wasomete ya vũsũngũ ya mũndũ wĩ vaya mũsyĩ ũtonya kwenda atenda kwambĩĩa mbandi. Nĩ ĩsomo ĩvo ũsomete ũkesa kwĩntha ĩwe no ũtae andũ mekwenda kwambĩĩa wĩo waku. Kĩndũ kya mbee, bidii mbiado nĩw'o kĩla kĩndũ. Na Mũswahili aisye, kiganja kitupu hakilambwi. No mpaka wĩthe na mbesa. Eh? Onetha capital ndwĩ nayo mbingĩ, ũmanthe mbesa wĩkakĩta, ũko record. Wamina record mwana wa mwaitũ, ndũkaiye kaseti mũvukonĩ. Ndũkethe ta ala aka manengiwe inengo na mathi kumbĩka. Kaseti nũndũ laundi ũũ nĩ ĩvinda ya mitandao, ĩkĩa kaseti kaku YouTube, na nũkakwata faida. Lakini etha nũkũna wathi, no ĩkala wĩ ngusunĩ ũkatwaa waĩtye wathi ndwĩ kĩndũ. No ininia maũndekene kwĩ tene. Wathi nĩ vitii. Ona mũĩmi ũla ũĩmaa akavanda na ilea kũĩmĩa, ndaketha. So wamina kũna kaseti, nengana kũu kwa media, ĩkĩa YouTube. Mbesa siendee na ũka. YouTube ĩvaa kĩla matukũ 22. Na kĩla mwei. Mbesa iendee na ũka. Kwoou wathi kĩla ndonya ũthithya mũndũ. Ketha nũenda ambĩĩa kĩnengo kya, ketha nũenda, wĩna kĩnengo kya wathi na nũenda kwambĩĩa. Ambĩĩa. Wathi wĩ mbesa mbingĩ pyũ itathela. Mbesa ila syĩ mbandinĩ, syĩ wathinĩ ithela. Ndanzi. Mapromota, mũndũ wĩwie waina nesa, ai, ũkangũthooee kĩndũ. Ũno mene no thooa. Ĩĩ, isu nĩ mbesa. Kũtaĩ kaseti. Ngũmũsoma masyĩtwa menyu, wĩkala io. Ona mũndũ wĩna ngũsoma masyĩtwa menyu. Kũtaĩ kaseti, na kwĩtwa shows. Wathi wĩ mbesa mbingĩ itathela. Lakini weekĩa ũtulu, waina na wasyoka ũvu mũsyĩ. Mwa Ngai ndethye. Ĩĩ, Mwĩai ndethye. Ũkonaa Ngai ta ũtakwĩw'a. Naku nũe ũte na vitii. So, wathi wĩ mbesa. Nũe ũtakwĩtyu. Nayo, nĩtwĩw'ĩte matukũ maingĩ Vuusya Ungu ũkwĩw'a mbandi ngana itekwĩw'ana. Wĩthaa thĩna wĩmbĩaa, wĩthaa kũtĩw'a vĩta ve kĩmena kĩnene mũno nthĩnĩ wa aini maitũ ma Ũkamba. Ve kĩndũ kĩmwe kĩtawa lĩ, wasoma Mbivilianĩ. Ve vandũ vaĩtye ngai yitũ, ngai yakwa ti yitũ, yĩ kĩwĩu. Na ndendaa ngai ĩngĩ yĩka ata? Ĩithaitha. Yu andũ ala wonaa maimenana, mayaelewa kĩndũ kyu kĩthaa kĩimaanisha ata, na makamanya kũcontrol kĩndũ kyu. Ngai nĩ myaũ yo? Mbia ndo mũndũ wĩ mũtangasi, nakwa nĩ mũtangasi. Takaumĩla mũndũ waya akasya, "Ai, Vuusya Ungu atangaza, ti va, tĩlĩ, Vuusya Ungu atangaza nesa mbee wa Mbiano." Wata mũndũ, wĩw'a waũmĩka, nũndũ ngai yakwa yathaithwa mbee wa ya kyaũ? Wa yaku. No tesyo mĩ control. Ũkasya ĩ, ala me vaa nĩ mashambiki ma Vuusya Ungu, na kweli nũkũtangaza nesa mbee wa kyaũ? Wawa. Yu tena kaindo ka ũcontrol ka kwĩtĩkĩla. Nĩkyo wonaa andũ mayumania ũthyũ. Ũndũ tũendie vaa njukwani, nashangiliwa. We waema ũshangiliwa. Ũyumya ũthyũ va, ũthũ va, ũthũ va. Ũndũ na control ĩla ngai yaku, nũndũ ĩya ĩngĩ yĩ njukwani yasiviwa mũno mbee wa yaku. Ndũnamanya ũmĩ control. Ela nĩmumisye kaseti liu ũmwe. Ũisaĩthya wathi wa mbandi ĩmwe nĩ wa iti mũno. We ndia, ũyambĩĩa ũmena wathi wake wa iti. Na tiwe waisye ũiti. Waĩle ĩtha wĩna control yaku ũkasya ĩ, wathi ũsu wa mwana ũsu nũmanyĩkie, ve kĩtumi kya ũmanyĩke. Eka ngai ĩsu ĩthaithwe, yaku imetũlĩsa. Yu kĩla andũ aingĩ wonaa mayũka kũemanĩwa, nĩ kwĩtha kũlea kwĩtĩkĩla. Na kũlea kwĩ control ngai ĩsu. Vai kĩndũ kĩngĩ. That is a problem. Ĩĩ, ũsu nĩwe thĩna ũla mũnene. Nani, vai mekwĩtya namba. Thank you so much. Ala monthe mendaa mekĩkyoke Vuusya Ungu. Mũndũ ũkwĩtwa Moses Nzioka, mũndũ ũkwĩtwa Mumo Mũlũmbi, asanteni sana. Mũndũ ũkwĩtwa Patrick Mũthama, mũndũ ũkwĩtwa Mumo Mũlũmbi oka kelĩ kwanza. Mũndũ ũkwĩtwa Francis Kimilo, Peter Kitonga, Julius Musheru, mũndũ ũkwĩtwa Brian Maingi, kyonthe kwĩ kyavu sote nĩ sawa, Martin Ngui, Ngui, mũndũ ũkwĩtwa Paul Matata, No, me serious. Samuel Wambua, me serious. Yeah. Mũndũ ũkwĩtwa Sylvester Ngumbu, ala mekwasya mainesa ũkwata namba nenyu. Ĩkwani nĩko mũkwatasya mbolota nĩ 074 0742 42 81 81 81 18. 0742 81 81 18. Na ĩndĩ twendee na kũmina kana wese ĩndĩ nĩwachangamka, nesa ũchangamka. Mũndũ ũkwĩtwa Brian Maingi, mũndũ ũkwĩtwa Martin Ngui, nĩnasoma ũsu, mũndũ ũkwĩtwa Samuel Wambua, Sylvester Ngumbau, Bernard Musyoka, Stephen Ngina, Sheila Mwangangi. Mũndũ ũngamĩte vasonga ma 500, by the way. Yeah. Mũndũ echa 500, no wega, isu nĩ soda syana. John Mulumba, Veronica Matano, Daniel Nyiva, mũndũ ũkwĩtwa Bernardo Kalewa, nĩndo mũtinyo kwa Veronica Mwase, nĩ mũsome Anselm Musyoki. Asanteni sana, Rastus Kasoni, mũndũ ũkwĩtwa Ndaka Mwasya, mũndũ ũkwĩtwa Catherine Yosevu, Amos Masila, Julius Mutua, Sami Kamula, Elijah Kaleshe, Albanas Mutiko, Stephen Mwanthi, nĩsoma ingĩ, nĩvitie nambĩa ũsoma ingĩ. Boniface Musyoki, Morris Nthuka, kwĩw'a nasoma Shela, Joyce Peter, Josephine Mbithi, na mũndũ ũkwĩtwa Philip Muyaga. Nĩwete ve mũndũ nasoma, nasoma ĩndĩ watũma nĩngũmyona. Na mainalasimĩthw'a. Na mainalasimĩthw'a. Yaani kwĩw'a manguswa. Kwĩw'a manguswa. Ta Julius Nũseo Ndeso mũno, by the way. Ta Julius Ndeso nĩwanguswa ũyu woka. Nehemia anguswa silingi 2 na ndeũkĩa. Vaina thĩna. Vaina thĩna. Na ĩndĩ ũla ũlivasi, alivasi mathĩna monthe ma Vuusya Ungu na mbandi yake moka kwake. Haya, twende na kũmina kũmina. Ndani mashabiki menda chao ĩndĩ meũkũlya chao. Oyu wĩ volume chao bathi? Yu nĩ 3.3 volume 4. So, o twaseki albums na albums sana sonthe? Yu nĩ na albums 25. 25. Yeah. Album 25. Numĩtye ĩmwe ĩla ĩtaamanyĩka. Tumĩtye ĩmwe ĩla ĩtaamanyĩka. That's the 26. Nĩnumasya kĩndũ kĩla kĩtanamanyĩka mũno, nũndũ ona mwaka wa 2020 tiw'o corona yookie. Mũndũ asya matũma 4 1 81 18. Sya the wrong number ta. One is, it is right. Dominic Muasya. No, Mbithi. Na Dominic sina the wrong. Angĩ metũma silingi 1 ta Brian. Vai thĩna. Vuusya Ungu mbathi isu syonthe, nonetwa yu wathi no vĩndũkĩte Ũkambanĩ, ũkethĩa ka cost ta kewa video kunya audio. Oyu wathi nĩ expensive ata kunya, kana andũ mekĩte ũtisho. Isu saa tu wa quality ũkethĩa andũ ta meũtisho mũno, aini angĩ meũkĩa mũno kwĩlikana na wathi kuma mewa ĩ mbesa mbingĩ kunya. Nĩw'o? Maũndũ ĩ. Maũndũ nĩmavĩndũkaa. Na ve mũsemo wasya, kĩng'elete kĩla kyũĩ kĩthamanasya na kĩw'ũ kĩikatiwe njangwanĩ. Kwoou twaĩlwe yu ũthamĩle na maũndũ. Nũndũ syĩndũ ii nĩsyĩthĩiwe syĩ na mbesa mbingĩ. Laundi ũũ waumya mbathi mbingĩ umya ũsiana o ilĩ, nasyo ũshiti kĩndũ quality. Syo syĩ ĩũlũ. Ĩ budget yĩ ĩũlũ. Na nengĩ, o ti budget ya mavisa yĩ ĩũlũ yoka. Onayo budget ya kĩla kĩndũ kyonthe yĩ ĩũlũ. Kwambĩĩwa mũtu. Nengĩ mũndũ ũsu ũkũshuti, nũkũshuti ona mbesa ila washuti yaĩ, naw'o mũtu ũyũ wambatie. Kamera ĩsu yambatie. Tita tene. Haya, pe mwana wetu wa Franklin na Mwanzia mwana wakwa sana kuma Dubai. Ambie enda kuwa soda mũnene mũno yuyu. Nĩmũtũngĩlĩle namba nĩ mũvĩtie. 074 chao. 0742. 42. 81. 81. 81. 81, 81. 18. 18. By the way, by the way. Kwa hiyo twandikie naĩ, aiye, tinaandika naĩ, kana twandikie naĩ. Nĩ andũ mekwasya twandikie naĩ. Aiye, we nĩ 42 we. Nĩ 42. Ĩ, kweli we vandũ ivĩtũkiwe naĩ we. Anyway, nĩ 0742 81 81 18. Na wenda pia kũneena na Vuusya Ungu, wenda ũmwĩtĩa wĩa. Yeah. Wenda ũmũtavya syĩndũ, wenda ũmũkomana, wenda no mwatumwanya, namba nĩ ĩsu. Ndĩsĩ, nenda soma makũlyo menyu, o na mĩtũkĩ mĩtũkĩ, tũtambĩte kũmina makũlyo kadhaa kidogo. Twendee na kũminĩĩa. Ĩsiko nĩ kũniwa ndũkĩtwa mĩtila. Na ndimie nĩ kaĩ kũnwa, ti nondo. Ndũmĩona. Na ndiĩsa kũĩa mũno keta metho. Very well sana, Vuusya Ungu ĩ mũndũ wa vata mũno, Vuusya Ungu. Vaa nĩ Mũtongoi TV fans na mashabiki, twĩ mchezo, tũlikaa ũu, twatana, etawa Boni Kilonzo. Immaculate Mũtwa Biade kũlya Vuusya Ungu kyalo ĩjini aendie nako. Kyalo yini ĩ kw'o, nũkũka mbandinĩ o mĩtũkĩ. Ndana ilitaya. Aendete leave. Patrick Muli wĩ mũndũ mũseo mũno. James Swick Trader nĩmũkũlya Kenny na mbandi yake maendee ata? Nĩmaendee nesa na ningĩ maendee na ũkwata ũvosyo na ningĩ tũmendea ũseo. Mũndũ ũkwĩtwa Kevo Laban Vuusya akũnie mbathi syake va? Sawa studio, nĩ studio mbingĩ ila ngũnĩte. Studio mbingĩ na ningĩ kwendana na ũndũ we kwenda na ũndũ feelings yũkĩte. Yeah. Na ĩndĩ poleni sana, namba nĩ 0742818118. Titus Mawile asya Frank Mwanzia nĩ my uncle. Ngethesewe sana DJ Biado, nĩ wa mnamũkethya mũno Franklin Mwanzia. Atũnenge namba ya WhatsApp. Tio Yesu? Aye, mwana nene Yesu nĩso kũnenga Yesu ĩngĩ, ambĩĩe mũndũ ũsu. Ngana mwĩka ũsu WhatsApp-inĩ syake. Richard Kithome Vuusya Ungu, relationship yaku na Ken ĩilye ata? Ndina relationship ye maanisha ata ngwatanĩo kana? Ngwata, yani pe ũndũ, yani ndũũ yenyu kana yani. Ken wa Maria, nĩmũnengete ndaĩa. Kĩndũ kya mbee, tũimathĩika. Sawa? Kĩndũ kya kelĩ, nĩwe wambĩĩie wĩa mbee wakwa. Kwoou nĩmũnengete ndaĩa. Nake nũnengete ndaĩa, nũndũ ndaĩa ya andũ elĩ, ũnenge ngũnenge. Haya. Na namba ĩsu ĩvuti yakwa nĩ ya Vuusya Ungu mũnene vata yakwa. Ngo atavie mũka etawa ata? Kana nye nĩ family. Nĩ family? Ndo mewata hii? Nĩ family. Anu? Ĩnasũngĩe kũlya. Haya. Prince Ben Vuusya Ungu atũnenge, etawa ata Facebook? Nĩtawa Vuusya Ungu Konzi Kwayo. Aya, ala maendee na kũtũma oyu nĩngũmũtambũa oyu tambĩte ũmina ngũmbĩ. Ngũlisye Vuusya Ungu. Ĩĩ nĩwe wetie Mada Nganango. Nyie namwĩtie Nganango na nyie namwĩtie Ngata. Aya, nĩkwatya nĩmasũngĩka yu. Aya. Matũma silingi 1. Justina Mwongeli Biado kũlya Vuusya Ungu kana we nĩwĩthaa ane chuki na alaini angĩ. Ĩno ĩkũlyo na kwĩsũngĩwe tene. Ndikona. Wambua Boniface Mũkũlye akoka Heshima Bar kĩwanzanĩ kwa Ndolo ĩndĩĩ? Ona kĩwanzanĩ nĩnũkaa, o mana nengĩtie ovu, ona ũketha kĩwanzanĩ nĩwe no kwitũ, nĩnũkaa ovu mana. Yu mwenda mũka wa Vuusya Ungu, okay, Dorine, Vuusya Ungu, nũkũnaa ndanzi, ndũkũnaa ndanzi Thĩka nĩkĩ we? Nĩngũnaa ndanzi Travelers Thĩka. Aya. Nengĩ nona asu amũkũlĩla mwĩ namo aingĩ, tambĩte kũminũkĩlĩlya na ĩndĩ, Vuusya Ungu ngita yĩva naku ũtũkũnĩe wathi wa Patty Mathingau. Mũthenya w'onthe ti wa kyumwa, ũmũnthĩ tũyĩkwĩte ngitaa. Alex, akili tu mathomo tũkũnĩa ngitaa. Tiko? Tũkũmakũnĩa ngitaa. Na kyumwa kĩtonoleo, tha tiko? Kai, tũkũmakũnĩa. Na twĩkĩe ndiũka na matũva, kakũna. Ĩĩ. Na kĩkwatũ. Kyalo David, Chris Kilai, CJ, nĩmwĩsĩ? Chris Kilai. So, nĩ shabiki sana wa Mbenga. Yeah. Ndaa namba yaku nĩwakwata 0742818118. Nĩkũkethwa na kĩndũ pia no save ũkesa kwĩkya baadaye. Richard Kĩthome, ũũ nĩ wĩ Masakũ tũkomane. Ũũ nĩ wĩ Masakũ tũkomane. Mũmanene au baadaye nĩko naĩle ũsũngĩa TV-nĩ. Jackson Wambua, Biado kũlya kana e kalinae kainaa. Ĩĩ, nĩ kalina wakawa kainaa maipovu ketawa Doctor Mbena. Na wathi YouTube yako ketawa Vuusya Ungu Junior. Manenge YouTube yaku ma subscribe ĩtawa ata? By the way, mũndũ ũla ũkwenda kũnijenga sana kwa matukũ aya twalikile kĩndũ kĩtawa dijitali. Ti ĩla twatesaa CD tũtũĩtye kana kaseti. Ũmũnthĩ ũyũ nĩ kũ subscribe na kũ view vaya YouTube. Channel kyao kĩtawa Vuusya Ungu. Wathi kwa YouTube endo search Vuusya Ungu. Na ndũkolwe nĩ kũ subscribe na ũishare na ũilike. Na syĩndũ syakwa neekĩa vu, ndũkolwe nĩ kũ view. Yeah. Thank you. Catherine Joseph ngũlya Vuusya Ungu kana nũkwenda mũthũkũmi? Ndiĩsĩ nĩ mũthũkũmi wa kyaũ. Ũwendaa wĩva? Nĩwĩsĩ, itiwe wakũlya, ndaeleasya, nĩngũnaa wĩa mũna. Ndio maana pia nimekupenda sana. Sawa, Vuusya. Kupenda tu. Ai. Kupendwa ni dhamana. Okay. Kama ũpita kũlya Vuusya kana wathi ũsikili nĩ waw'o, nĩkwatya ĩndĩ makũlyo ala ngwona me manene, ũkũlya spoiler aendie kũ? Spoiler e okw'o. Nĩngĩ, I think, Vuusya Ungu nĩ sawa, na ndavye nĩ mashabiki maku manengwa ndeto syaku sya ũmina. Ndambĩtwa masoma masyo. Kana masoma syo ala maichoka. Tu sio kũmatũnga. No, sio kũmatambũa. Yu kana matambũa. Nenda mũndũ ũsu twendete kũmina. Mũndũ wa mbee etawa Justus Makoma na namba nĩ 0742818118. Yeah. Ai, kwa nini sita ya mũndũ? Aye, kĩlĩko wĩkyo. Ai, ti kĩlĩko, ĩno kwa oyu, kĩyũlo oyu, namba ya mũndũ mende ya mũno, kĩlĩko oyu. Ngu, watu mala wangu ulio. Justus Makoma nĩ mũvea piũ, mũndũ ũkwĩtwa Simeon Kioko nĩ mũvea. Ann Mwangi, asante sana. Isu nĩ asante ya Vuusya Ungu. Faith Kisingo, nĩ watũma mbesa mbingĩ. Asante sana. Molly Atanasi, asante sana. Mũndũ ũkwĩtwa Ambrose Musyoki, nĩ mũvea mũno. Na Elizabeth Ndemange, asante sana. Na Philip Mwea. Pe mwende nasoma kweli? Immaculate Mutua, na Elizabeth Mweni, Jacqueline Kimatu, na mũndũ ũkwĩtwa Jacob Wambua, na mũndũ ũkwĩtwa Michael Chalo, mũndũ ũkwĩtwa Patrick Musili. Nĩ nasoma Patrick Musili. Na kwa nona basi alika, yu ona syalika ile nthaa ĩmwe ya Fuliza, na nĩngĩ tikwati ũsu nĩ ta syalika wa nthaa syĩ syakwa, ti nthaa syĩ syaku. Thank you so much, Franklin Mwanzia, Wambũya Mũsinga. Asante sana. Twendo mũna. Chris Kasioka, thank you so much. Mũndũ ũkwĩtwa Paul Makau, asante sana. Mũndũ ũkwĩtwa Kwati asu nĩ mena. Vaingwa mũndũ ngona message yake nasoma ya soda. Asante sana. Na nĩngĩ Vuusya Ungu ya kuondoka studio. Na kwĩthwa wĩ mweni witũ wa mbee mwakanĩ ũũ. Nĩ kwĩthwa watũnenge ndaĩa. Nĩngĩ kwĩtĩkĩla kũka mũthenya wa ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa mbee. Nĩ suyo na maũndũ maingĩ ma kwĩka mũthenya wa wĩvanga ndazi, lakini waza ndwĩvanga ndazi nũndũ witũ. Thank you so much. Vani Mũtongoi TV, twĩna Mũtongoi FM nĩũkĩte, nĩtũkwĩta nthĩnĩ wa kĩlungu kĩtwa kwambata, kwambata tũkũnĩe wathi. Okay. Mũndũ ũkwĩtwa Mũrwa Nzembi, asante, wĩna Francis Makau, nĩnamwona ndĩsa ũmũtia, twambĩte kũmina. Na ĩndĩ, ũkenda ĩndĩ wenda ũnena nake, pia nake enda subscribe nthĩnĩ wa mũtandao wake wa YouTube, enda Facebook ũmũatĩĩe, namba yake 0742818118, no mũneene baadaye. Na ĩndĩ, ndeto syaku sya mũthya kwĩ mashabiki maku. Kwa mashabiki makwa onthe ala mekalile ĩvinda yĩĩ yonthe me vaa mambĩthukĩĩsye, nĩtũnga mũvea mũno. Na asa mũvea wĩ na thaavu kwa ala moona nĩnaĩle kũnyw'a sota. Na ti alasimĩthye. Nona yu? Makĩta ũkũlya, matũme nĩnywe sota. Nĩkwĩtha nĩmũmbendete. Kyakwa kya mwiso, endeeai na kũsavoti Ndalani Boys Band ĩla ya Vuusya Ungu. Na nĩ kenda kũsavoti nesa nĩ kũi vaa YouTube na ũisearch channel ĩkĩtawa Vuusya Ungu na ũisubscribe na ũishare. Vau wĩtha wanĩnjenga mũno na wĩtha waka talent ya Vuusya Ungu. O wĩsĩ Ngai aũnengie kĩnengo nĩ kenda ũmanyae Dairy Brand. Kĩla kĩngĩ ndiũtũnga mũvea kwa Mũtongoi TV. Mwonie nũseo mũmbĩte tũyambĩĩa mwaka. Kũya inyie ingĩ nĩ mũvea. Sawa sawa. Thank you so much, Franklin Mwanzia. Asante sana. Na ĩndĩ mũna wĩtawa Wambua Raphael na ala angĩ onthe, asanteni sana. Na ĩndĩ biado ve andũ ngae mokethya elĩ. Ũmakethie wetelete kĩ? Kalũnde, Kathambi, Kĩmũndĩ, Kabosco, Kasolu na Kavithe. Andũ asu ngae momakethya. Wĩsa ĩthĩa ti ũseo. Ĩnamũkethya mũno, ĩnamũngotea sana. Haya. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwondũ wa kwĩloela kĩlungu kĩĩ kya Kĩlĩlĩmbĩ kuma ĩla twambĩĩe wĩ wa katano wa mbee wa mwai ũũ wa katano wa mbee, ĩĩ, wĩ wa katano wa kelĩ, ũla ũngĩ wa ĩtukũ ĩmwe, tiw'o? Ĩĩ, ĩla yo 31st ya. Ĩĩ, nĩ wa katano wa mbee wa mwaka ũũ. Thank you so much kwondũ wa kwĩloela kĩlungu mwaka ũũ. Nĩvangĩte sana kũmwetea syĩndũ nzeo na syĩndũ mbingĩ ĩũlũ wa wathi wa Ũkambanĩ. Twakasya we are the Benga Nation na kĩtumi kana twĩ vata na wathi wa Mũkamba, vai kĩtumi kĩngĩ kĩnene mbee wa kĩu. Na ĩndĩ nakwĩa ĩndilikana wa kyumwa ũkĩte twĩthwa na kyathĩ kĩnene kya ĩsyawa ya Mũtongoi FM. Mũtongoi FM ĩkwata 103.3 ngalĩko sya Kitui na mawĩthyũlũlũko, 100.2 ngalĩko sya Makueni na mawĩthyũlũlũko, 102.9 ngalĩko sya Voi nginya kũya ngalĩko sya South Coast. No ũtwĩlole mũtandaonĩ www.mutongoifm.co.ke kana ũnthĩ no download application ya Mũtongoi nthĩnĩ wa Play Store. Na ĩndĩ twĩ na ilungu mbingĩ vyũ kuma kĩokonĩ nginya kwakya, kĩlungu kya kwambĩĩa kwakya vyũ wĩ nake Robert, kĩlungu kya Twathimwe kwakya, ve kĩlungu kĩtwa Kasulia Ngove wĩ nake MC Toton na mũtumĩa wĩtwa Robert Mũtuku. Ndumbũle wĩ na Manyanga kelĩtu ka Makueni, na ĩndĩ wĩkomana na maũvoo na Charity Chambo na Octobius Michael Nyamai, mũndũ ũkĩtwa Betty, na ũngĩ sana wĩtawa Mike, Mike Octobius Betty, mũndũ ũkĩtwa Charity Chambo nthĩnĩ wa maũvoo. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya nĩ kya Via Ngwatĩlo wĩ nake Dante Kimra na Peter Maunda. Nthĩnĩ wa Vovye Nyai ve MC Bob, mũna ũngĩ ũvangaa w'o wĩthĩa wĩ dispense mũyo. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya Reggae Mania wĩ nake DJ Rati na Empress Mũtoto. Kali sana. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ũtukũ wa thi ũkoma, ndeto sya wĩoo, ndeto sya wĩ, ndeto sya kĩtandanĩ, wĩ nake Kastar Ann Mũtheu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ. Na ĩndĩ kĩla ĩvinda ĩloele Mũtongoi TV, ĩthukĩĩsye Mũtongoi FM, nũndũ nĩthi atongoi, naku we wĩ mũtongoi. Nginya wa kwambĩlĩlya ũkĩte. Aiye, ti wa kwambĩlĩlya. By the way, on Sunday I'll be here. Nyie ngetha nĩ MC kyathĩnĩ. Kwoou twĩ nthĩanĩ wa kyumwa. Ũyũ nĩ tũviki wa thanthatũ. Yes, twonane ũnĩ. Mũthĩ wa thanthatũ. Kwoou twonane ũnĩ wa kyumwa nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩnene kya ĩsyawa ya Mũtongoi FM. Twĩtha nake Wilberforce Mũsyoka na Bisengo. Nĩmekwĩthĩa maitũtanĩthya. Nginya ĩndĩ mũnyanĩ wa kyumwa tiwa nesa. Ala onthe mailya kĩlungu, Joshua Philip, mũndũ ũkĩtwa Lois, mũndũ ũkĩtwa Makulovu, na ala angĩ onthe vyũ, na ĩndĩ Mũtongoi TV kwondũ tũnenga mwanya kwĩthwa vaa. Nĩ mũvea, tiwai nesa. Isonga kelele mbee wasonga ũite.